WhatsApp, Bor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini mau mancing lagi, Bor, di jembatan Sesumpu dan di jembatan WKP CPO Penajam Pasir Utara, Bor. Rencananya kita mau di dua spot itu, cuman dilihat nanti situasinya bagaimana. Saya sudah ditinggal sama kawan nih, Bor, baru bangun gara-gara begadang nonton bola, Bor. Oh ya, yang sudah subscribe, thank you, Bor. Dan yang baru bergabung di channel ini, langsung aja ditekan tombol subscribe-nya, di-like jika suka. Mau digibahin channelnya langsung di kolom komentar, Bor. Dan jangan lupa juga di-share ke teman-teman dekat, keluarga kalian, Bor. Oke, kita siapkan dulu pirantinya, Bor. Langsung aja, Bor.
Mana? Nih. Dapat sudah satu. Gue lihat dulu. Lumayan. Sah sudah. Ada pula. Day 2. Oh ikan, kemana engkau pergi? Kenapa tak makan umpan? Sungguh heran dalam hati. Ikan keke, ikan galama, ikan sepat lemak rasanya. Sembah pati kepada raja, hendak balik ke janda lama. Kecil om, kecil. Itu ikan. Aduh sudah mal. Berarti dari tadi dimakan. Berarti dia diam aja tadi om. Sampai lemas sudah. Lemas ikan besar itu. Dulu ada ikan. Halo. Dibawa tadi air dia ada. Kan kayak ada gulungan kok ada yang bunyi. Sayangnya pantas tadi ada bunyi. Munci. Akhirnya Pecah telur. lembek. Jangan lama kami tungguin. Kami masih buka. Oh bang. Rezekinya Lepas.